Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыд ӕппӕтдунеон конференци «Иран ӕмӕ Цӕгат Кавказ. Истори ӕмӕ ӕмгуыстады фидӕн». Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты Уӕрӕсейы Федерацийы министр Лев Кузнецов, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Мехди Санаи, Евразиаг экономикӕйы къамисы уӕнг Вероника Никишина, нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы ӕмӕ Ираны хицауады ахуырады ӕмӕ бизнесы минӕвӕрттӕ. Мадзал аразӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министрад. Ираны минӕварад уыд 60 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй та форумы архайджыты бӕрц сӕдӕйӕ ахызт. Сӕ фылдӕр сты разамонджыты алы къабӕзты – экономикӕйы, ахуырады, политикӕйы, пленарон ӕмбырды та, стӕй та кусӕг къордты ныхас цыд экономикон, ахуырадон, культурон ӕмӕ базарадон ӕмгуыстадыл. Уӕрӕсейы ӕмӕ Ираны хсӕн уый уыд мадзалы сӕйраг хӕс. Дыууӕ бӕстӕйы дӕр равдыстой цӕттӕдзинад уыцы хабарыл бакусынмӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕ архайдзӕн Уӕрӕсейы ӕмӕ Ираны хсӕн Арвыкомы фӕндаджы нысан сног ӕмӕ сфидар кӕныныл. Пайда ратдзӕнис абон ӕмбырд уый тыххӕй ма абон мӕнӕ иу къорд ӕрӕмбырд сты ахуыргонд адӕм, ныхас кӕнынц, цы куыст кӕнӕн иумӕ, цӕмӕй ахуыргонд адӕм Ираны ахуыргонд адӕмимӕ иумӕ кусой ӕмӕ ӕркӕсой нӕ архивтӕм дӕр, цы нӕ бӕстӕ, нӕ фыдӕлты, цы бастдзинад уыд нӕ фыдӕлтӕм.